Дзӕуджыхъӕуы уыд «История ислама в России. Осмысление со взглядом в будущее», зӕгъгӕ, конференци. Форум ӕрбахуыдтой Уӕрӕсейы диныл хӕст ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Дамир Мухиддиновы. Конференцийы фӕлгӕты уыдис йӕ чиныджы презентаци дӕр. Фыст дзы ис пысылмӕтты дины истори. Дамир Мухиддинов радзырдта, мидварны райрӕзтӕн цавӕр хъуыддӕгтӕ саразын хъӕуы, уый. Уӕвгӕ, фыццаг хатт нӕй Дзӕуджыхъӕуы. Фидар бастдзинӕдтӕ йын ис Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды архайдтой Цӕгат Ирыстоны муфтийы Гуӕцӕлты Хадзмурат ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл министр Цуциты Аслан дӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма йӕм ӕрбахуыдтой пысылмӕтты разамынды ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы, национ-культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы. Мы пригласили Нӕ уазӕг Дамир Мухиддинов у зындгонд ӕхсӕнадон кусӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуырадон чиныджы автор. Йе мбырдгонды равдыста пысылмӕтты дины истори. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл абоны бонмӕ афтӕ бӕстонӕй ничима бакуыста. Ацы чиныг рухс кӕй федта, уый истори у ахсджиаг къахдзӕф. Дамир Мухиддинов Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Хӕларӕй цӕрӕм. Уымӕ гӕсгӕ рахастам уынаффӕ йӕ чиныджы презентаци йын нӕ республикӕйы дӕр саразын.